Zoo siab ntau ntawm no kuv yog Kev Yeeb Xyooj nyob rau Hmoob TV Satellite. Zoo siab ntau uas koj yog ib lawm leej txiv, yog ib tug coj noj coj ua, koj kuj tuaj kev deb tuaj rau ntawm no. Yog hnub no yog ib hnub uas yuav muab hais tias ib hnub sawv daws tuaj tshwm ntsej tshwm muag, tab sis kuj yog ib hnub uas tu siab, ib hnub uas peb tus coj noj coj ua uas yog peb leej niam leej txiv tau tso peb sawv daws tseg. Hnub no yog hnub uas lawv qhib yuav ua lub pag lub xau rau nws. Tshwj xeeb koj yog ib tug ua niam ua txiv thiab yog ib tug coj noj coj ua, koj tuaj kev deb tuaj, koj xav li cas rau xwb? Hais txog qhov koj tuaj pom niam txiv laj mej pej xeem coob coob li no, koj ho tuaj pom tej qhov kev tu siab zoo li no, koj txoj kev xav zoo li cas? Ua kuv tu siab kawg. Kuv xav hais tias peb ua tau zoo npaum li no, kheev lam yog peb ua tos peb txiv rov qab, los yog peb ua tos peb tus vaj rov qab, tab sis tsis yog peb ua tos rov qab, yog peb ua xa mus. Hais rau ib tsoom Hmoob sawv daws hais tias peb yuav tau thov txiv nais phoo thiab thov rau huab tais ntuj kom tso txiv nais phoo lub hwj chim tseg rau peb me nyuam Hmoob, thiab txhob pub coj mus ua lwm haiv neeg nom. Txiv nais phoo yog huab tais ntuj ib leeg tub, nws zoo nkaus li cov thuj tso mus rau lub teb chaws no tag yuav coj mus rau lub teb chaws nrad, mus rau haiv neeg tod haiv neeg nrad. Tab sis yog peb Hmoob koom siab koom ntsws, peb thov txiv nais phoo thiab peb thov niam txiv huab tais ntuj hais tias kom txhob cia nws mus ua lwm haiv neeg nom, kom rov qab los ua peb tus nom xwb. Peb tseem hlub, peb tseem tos, peb tseem tiav, tseem teev, tseem tiam, peb yuav hwm nws no ces 15 xyoo xwb nws rov qab los nrog peb nyob ces peb lub neej yuav tsis txom nyem. Yog peb Hmoob tsis thov no ces tsis los lawm na. Yog no mas kuv xav kom peb Hmoob sawv daws thov es kom rov qab los. Tag ntawd kom peb nco ntsoov hais tias peb yuav tsum sib hlub. Tsis hais nyob rooj teb tuag ua peb tus Hmoob ces yog peb tsis muaj niam muaj txiv li niaj hnub no ces yuav raug luag tsuj, yuav raug luag cem, yuav raug luag nto. Tab sis yog Hmoob txawj sib hlub, peb ua neej nyob ntiaj teb no peb ntshaw peb yam xwb, ib yog ntshaw kev ywj pheej, ob yog ntshaw txoj kev sib hlub. Txoj kev sib hlub muaj peb yam xws li nyiaj txiag dag zog tswv yim, peb yog ntshaw txoj kev zam txheej zam txim sib pub. Lub neej yav tag peb txawm muaj siab muaj nqis los peb sib zam txim na. Peb yog ib tsob Hmoob mas thov kom yog Hmoob tiag tiag. Peb txawm nyob ib rooj ntuj los lub cev, ntaj ntsug nyob ib rab teb los txoj kev sib hlub, txoj kev sib pab lub siab ntsws xa ua ke na. Ua tsaug ntau. Qhov no yog ib qho zoo. Tshwj xeeb koj yog ib tug coj noj coj ua, koj yog ib leej niam ib leej txiv, koj tuaj kev deb tuaj, koj pom peb txoj kev tu siab ntawm peb cov haiv neeg Hmoob nyob rau teb chaws Amelikas no. Koj tuaj pom tuaj ntsib cov coj noj coj ua teb chaws no sawv daws puav leej muaj txoj kev xav thiab lub zeem muag zoo ib yam li lo lus puag ta koj hais. Tsis yog zoo li ib nthwv rog, tsis yog zoo li zaum tas los no yog raug kaw es peb yuav tuaj coob npaum li no es mus kwv paib kom tso tau yawg tawm los, tab sis zaum no yog zaum peb tuaj xa yog ib qho kev tu siab. Kev cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau sab Thaib teb ne lawv txoj kev xav txoj kev tu siab ho zoo li cas, koj tham me me qhia rau peb cov niam cov txiv nyob rau teb chaws no thiab seb. Kuv hais rau ib tsoom kwv tij Hmoob nyob rau teb chaws no thiab thoob qab ntuj hais tias peb cov Hmoob Thaib quaj txhua leej txhua tus. Thaum peb hnov hais tias txiv tso peb tseg lawm, cov me nyuam yaus tseem nug tej niam tej txiv hais tias yog cas nej cia li quaj yog yam tsi? Tab sis yog peb niam peb txiv tso peb tseg na, es peb thiaj quaj. Yog li no txhua leej txhua tus yeej tu siab tag. Peb tsis xav hais tias peb niam peb txiv tso peb tseg, thiab tsis tas li ntawd, lub neej pem suab peb puas muaj ib tug zoo li no los hlub peb lawm na. Qhov tseeb kom peb sawv daws sib hlub, thiab peb nco ntsoov tias peb yog Hmoob. Peb Hmoob nyob qab ntuj no yog leej twg tsis lees txiv nais phoo hais tias yog nws tus vaj los yog nws tus nom, kuv xav hais tias ntshe yuav muaj kev txhaum rau lub ntuj na. Xav kom peb sawv daws nco ntsoov hais tias peb teev tiam nws li lub pov nyiaj pov kub. Tsis tas li no, cov laus hais ib lo lus tseg los nyob rau hauv phau ntawv lwj swb teem tseg hais tias yog peb Hmoob txawj sib hlub, tus yuav los ua txuas ntxiv txiv nais phoo no yuav muaj hwj chim thiab zoo tshaj ntxiv yeej vim yog txiv nais phoo mus hloov txuj hloov ci xwb, tus txuas ntxiv yeej yog txiv nais phoo tib yam, tab sis yuav txawv ntsej txawv muag thiab yuav txawv tus yam ntxwv, tab sis yuav muaj hwj chim tshaj plaws hais no. Zoo siab thiab ua tsaug rau koj txiv cov lus zoo hnub no. Kawg no ne lo lus kawg koj puas tshuav ib lo lus dab tsi faj seeb rau cov me tub me nyuam, cov niam cov txiv thiab cov coj noj coj ua nyob rau tom vaj tom tsev nyob thoob plaws rau teb chaws no thiab uas peb qhov TV satellite no nrov thiab pom mus txog? Qhov kawg no kuv tau fi rau ib tsoom kwv tij Hmoob hais tias Peb Hmoob yuav zoo li lub ntiaj teb thiab peb yuav tsim txiaj li lub ntiaj ntug yog tom qab peb kawm peb tus ntawv Hmoob mam los qhia peb ua neej, los qhib peb lub qhov muag, los ntxuav peb tes peb taw, qhia peb hnab ris hnab tsho. Tom qab peb muaj ib lub tsev teev hawm lub ntuj daim av, kom lub ntuj daim av pov puag peb, peb thiaj zoo li lub ntiaj teb. Ho yog zoo niaj hnub no xwb tsis kav 15 xyoos yav tag los. Yog li thov kom peb tsoom kwv tij Hmoob sawv daws yuav taug dua paj txi dua txiv peb thiaj zoo na. Ua tsaug. Ua tsaug ntau. Ntawm no yog Thaj Lis Xais tuaj Thaib teb tuaj, ntawm no kuv yog Keeb Yeeb Xyooj nyob rau Hmoob TV satellite. Ua tsaug ntau. Thank you. Zoo siab ntau Thaj Zeb, hnub no uas kuv kuj pom koj ib tug yog coj noj coj ua, yog ib tug uas yog niam yog txiv tuaj rau lub tuam tsev no. Koj txoj kev xav thiab pom cov niam txiv laj mej pej xeem nrog rau cov coj noj coj ua hnub no, koj tuaj hauv no koj xav li cas xwb? Hnub no yog ib hnub kawg tu siab kawg, yog thawj thawj hnub uas peb muab peb tus coj Thaj Nus Phuv Pov coj lug moog pib nws lub paag lub sau. Ces kuj pum tau has tas thaum ua neej nyob los Thaj Nus Phuv Pov yeej hlub mej laj pej xeem, tsis has xeem twg li na. Yog ntawd hnub no nws ncaim lawm ces kuj pum tau has tas yog ib hnub kws kwv tij neej tsaa tuaj dleb tuaj ze tuaj thoob plaws lub teb chaws Amelikas nrug rua lwm lub teb chaws. Txhua qhov ntawd los kuj muaj cov neeg tseem ceeb xws li cov nom tswv Thaib, sawv cev huab tais Thaib los yuav tuaj, huab tais Nplog tus tub los tus kwv los yuav tuaj. Txhua qhov no kuj muaj cov nom tswv Amelikas, cov tseem ceeb los tuaj coob nyob hauv no. Kuj muaj cov dlub los yuav tuaj, cov mev los yuav tuaj. Yog no mas kuv pum tau has tas tsis yog peb cov neeg Moob tu sab los yog peb cov neeg Moob txhaj le pwm Thaj Nus Phuv Pov xwb, tab sis kuj muaj lwm haiv neeg kws kuj hlub tshua txug Thaj Nus Phuv Pov vim tas nws yog ib tug tuab neeg zoo. Yog ntawd mas tam sim no twb tsis tau txug caij, tam sim no pab mas le kws 8 moos tawm sawv ntxuv xwb, tab sis lub tsev no zoo nkaus le kws kwv tij neej tsaa yeej tuaj puv lawm. Es kuj tshwm tau has tas tseem tshuav cov kwv tij neej tsaa nyob tom tsev tseem yuav noj tshais, ces puab tseem yuav tuaj mas kuj pum tau has tas kwv tij neej tsaa yuav tuaj coob heev na, tab sis txawm li cas los xij peem kwv tij neej tsaa, txawm tas lub tsev no txawm yau lawm los peb sib dlawg tuaj sib dlawg phab nyas ua sab ntev, lug nyob lug sawv. Txawm has tas peb cov kws lug moog vaaj phem ntaaj txiv lub nteeg no ua tau qab tau poob qhov twg los kom sib dlawg ua sab ntev na, vim tas Thaj Nus Phuv yog ib tug tuab neeg zoo ces peb sib dlawg ua tsis zoo qhov twg los sib dlawg ua sab ntev, kom peb ua kom txiv lub nteeg no kom zoo le zoo tau. Tshwj Xeeb, koj yog ib tug coj noj coj ua thiab koj yog ib tug nyob rau hauv Central Committee, koj tham me me thiab qhia me me rau peb cov niam cov txiv tam sim no nyob rau tom vaj tom tsev, peb tab tom nyob live nyob rau hauv Hmoob TV satellite na. Koj piav me me cov txheej txheem hnub no hais tias peb yuav pib li cas los mus txog rau ua ntej thaum uas yuav pib los mus ua cov txheej txheem kev cai dab qhuas qhuab kev ntawd, es muaj dab tsi dab tsi los mus rau ntawd thiab. Vim tas lub thaum pib mas yuav yog 11 teev sawv ntxuv nyob rau California time, ces 11 teev ces mam li coj txiv lub cev coj lug, ces yuav muaj cov koom thab Amelikas xws li koom thab Boob, koom thab Nab, koom thab Akaj, puab cov ces tib nyob no yuav lug txais tog, yuav lug ua phib thi me ntsis, txais tog txiv Nais Phoo. Txhua qhov ntawd coj txiv lug moog lawm ces yuav muaj huab tais Nplog tus kwv los tus tub ntawd yuav lug moog has ib co lug hab yuav khwb xab rau Thaj Nais Phoo. Txhua ntawd ces kuj muaj nom tswv Amelikas yuav tuaj has lug coob tug. Txhua qhov ntawd ces yuav muaj huab tais Thaib tus sawv cev hu huab tais Thaib tuaj has ib co lug hab. Ces tom qaab kws cov nom tswv Amelikas hab nom tswv Nplog, nom tswv Thaib ntawd tuaj has lug taag lawm, mas xav has tas ntshe yuav yog li kws 3 moos rau 4 moos ntawd, ces peb mam li lug ua kev cai Moob txuas ntxiv hov ntawd moog tsoom kuaj txug ncua hnub vas thib 9 ntawd. Ces tej lab hnub hov ntawd mas nws yuav muaj cov tuab neeg tej lab koom haum, tej lab paab, tej lab pawg, cov coj noj coj ua hov ntawd yuav tuaj has lug hab. Ua li ntawd ces mej tuaj saib ces Hmoob TV los yog muaj cov kws thaij no ua ib ntu zuj zus los moog ces mej sawv daws saib txuas ntxiv moog na. Ua tsaug. Ua tsaug ntau rau koj lub sij hawm thiab. Thank you. Me ua ntej tso kuv mam li nug koj hais tias yog hnub no yog hnub dab tsi? Kuv yog Lis Teev Keem no, kuv tuaj Fab Kis teb tuaj, tuaj tias hnub no yog hnub uas xaus xaub rau sawv daws tuaj sib ntsib tiag tiag mas sawv daws xav kom tuaj Hmoob luag tiam sis mas hnub no tes Hmoob ua pawg txhum xaub no. Kuj yog ib qho uas hnub no sawv daws tuaj coob li no, sawv daws ntsej muag liab khwb khiav, cov nom cov tswv cov coj noj coj ua nrog rau cov me tub me nyuam, cov tub txawj ntxhais ntse puav leej tuaj coob. Tab sis nws tsis yog ib qho kev zoo siab, nws yog ib qho kev tu siab thiab ib qho uas peb sawv daws tuaj koom thaj phab nyas no peb muaj lub paj lub xau. Koj tuaj pom peb cov niam txiv laj mej pej xeem nyob rau teb chaws no thiab txoj kev peb sawv daws tuaj li no, koj muaj txoj kev xav li cas, koj puas muaj txoj kev tu siab, koj ho puas muaj txoj kev xav li cas thiab koj ho puas muaj ib lo lus hais rau cov niam cov txiv sawv daws nyob rau sab Fab Kis teb thiab tam sim no peb Hmoob TV satellite tawm satellite thoob plaws teb chaws Amelikas na, national nyob thoob no. Tsis tas li ntawd nyob hauv internet ces yeej live thiab os, yog tias cov kwv tij nyob rau sab Fab Kis lawv nkag mus rau hauv internet, txawm lawv tsis muaj lub dish los lawv yeej pom tau nyob rau hauv internet live tib yam nkaus na. Ib pliag no peb mam li qhia qhov website rau lawv hais tias yuav mus nkag tau qhov twg. Kuv zoo siab tias sawv daws tuaj pom, sawv daws teb chaws no sawv daws kuj muaj kev sib pab coob, nej kaub nab deb heev, zoo siab. Dhau ntawd ne, koj xav li cas xwb rau peb Hmoob lub neej pem suab thaum peb tsis muaj thaj phab nyas no peb Hmoob los mus nrog ua ib tug no coj noj coj ua, ua ib tug txhaj nqaj qaum, ua ib leej niam ib leej txiv nres peb lawm, los yog ua ib qho kaus roos peb lawm, peb lub neej yav pem suab tom ntej no yuav zoo li cas raws li ntawm koj tus kheej txoj kev xav, koj xav li cas xwb? Kuv xav mas yog yuav tsum yog ntawm peb cov hluas no yuav tsum xav los tom ntej, ua neeg hauv ntiaj teb no ces cov laus yuav tsum mus, ces cov hluas yuav tsum sawv los, tiam sis yuav tsum coj kom haum sawv daws, kom haum teb haum chaw, coj siab kom dav, siab kom coj tau kev phooj ywg kom tob es kom sawv daws hawm, tus ntawd thiaj tau sawv los coj sawv daws. Dhau ntawd ne, koj puas muaj ib lo lus tshwj xeeb ntawm koj ntiag tug hais sawv cev tawm hauv koj lub siab tuaj mus rau peb cov niam cov txiv sawv daws nyob rau tom vaj tom tsev, cov tsis tau tuaj koom hnub no, cov tsis tau tuaj pom hnub no, koj puas muaj ib lo lus hais rau lawv thiab? Kuv xav hais rau sawv daws tias hnov khauj ub khauj no mas tsis muaj dab tsi, tos hnov thaum tam las, kom sawv daws tuaj, kom yeej meem tuaj. Tus tuaj deb tuaj ze los kom yeej meem tuaj. Yog ib qho zoo, yog li no zoo siab ntau, ntawm no kuv yog Kev Yeeb Xyooj nyob rau Hmoob TV satellite, zoo siab ntau thiab ua tsaug rau koj lub sij hawm na. Thank you, brother. Ua twg lawm, koj twb rub yog ntawd ne? Nyob zoo. Koj twb kom yawg tos koj. Kuv cheej xwb. Ib chim tsis tau rooj zaum tsis tau cas no ces los nrog peb zaum no, peb muaj qhaub cij no tib si, nrog peb noj qhaub cij no. Ob tug niam tsev xwb. Niam tsev xwb los? Niam tsev easy, easy. Koj los, koj los. Ok. Ready? Roll. Roll. Your camera. Hnub no peb txiv Thaj Nais Phoo nws yog ib tug neeg coj tag nrho peb ib tsoom Hmoob. Nws tsis yog coj ib leeg xwb, thaum uas tuaj nkag rau lub teb chaws no, txhua txhua haiv neeg tus txawj tus ntse thiaj tuaj tau xwb, yog tsuas tuaj ua laj kam xwb tsis muaj nyob tau. Peb txiv yog ib tug thawj coj ntawm peb cov Hmoob thaum nws nkag plaws lub teb chaws no xwb, txhua txhua haiv neeg tuaj nyob tau tag nrho, tus txom nyem thiab tsis txom los yeej tuaj tau tag nrho. Koj yog ib leej niam leej txiv, koj kuj yog ib tug niam tsev thiab, koj txoj kev xav zoo li cas xwb? Kuv txoj kev xav, kuv xav hais tias peb tuaj no yog peb tuaj peb txiv txoj kev tu siab uas peb txiv coj peb tuaj txog rooj teb no, peb txiv ho tso peb tseg cia peb ua ntsuag ciaj. Zaum no peb yuav tsum tau rov qab los sib hlub, peb yuav tsum tau tig ntiag rov los saib peb seb peb yog leej twg lawm, peb yuav tau sib hlub. Thiab tsis tas li ntawd, peb txiv yog ib tug neeg zoo uas lub ntiaj teb no hwm, thiab lub ntiaj teb no paub hais tias muaj peb txiv ces peb thiaj li, lub ntiaj teb no thiaj paub hais tias muaj peb yog Hmoob. Nim no kuv txoj kev xav ces yog li no. Zoo siab heev uas neb kuj yog niam lawm, kuj yog lawm pog lawm, kuj yog ib tug leej niam ib leej txiv los yog ib leej niam tsev ntawm peb cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob tag nrho. Yog no zoo siab rau neb cov lus txhawb hnub no, tab sis lo lus kawg no neb puas muaj dab tsi hais rau peb cov niam cov txiv, cov me tub me nyuam nyob rau tom vaj tom tsev uas lawv tsis tau tuaj koom hnub no thiab tsis tau tuaj pom hnub no, neb puas muaj dab tsi hais rau lawv? Kuv hais ib los, xyoo uas nim no 2000 Kuv muaj ib tug phooj ywg nws hais tias nws yuav npog tau 45 xyoos, tiam sis nws hais rau kuv hais tias yog vim li cas Hmoob yuav khiav heev luaj. Wb mus txog nram tus hauj sam, tus hauj sam hais li no na, nej cov Hmoob mas yuav khiav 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 txwm kiag 30 xyoo los nej cov Hmoob tseem khiav qees, tab sis muaj ib xyoo txwm 30 xyoo tsis yog xyoo ua ntej no mas xyoo no qab ntawd, nej cov Hmoob yuav ntshav nws yuav los ib zaug, yog nej txawj sib hlub ces nej lub neej tag nrho Hmoob ntiaj teb nej yog tus tuav, nej tsis txawj sib hlub ces nej ua luag qhev tag ib sim neej. Kuv teb rau nws tias tam sim no peb ntshav muag twb los lawm, neeg tuag tsis laub tsis lug, nyob toj roob hauv pes twb tsis muaj chaw nyob, cas koj hais li ko? Nws hais rau kuv hais tias tag nrho, kuv hais tias tag nrho ntiaj teb tsis yog neeg, kuv tias cov neeg mus Amelikas luag yog neeg txawj neeg ntse lawm. Tag nrho ntiaj teb, kuv tsis hais tias Hmoob teb chaws tag nrho qab muaj khwb no, tsis yog nej thaum nej txwm 30 xyoo nej cov Hmoob mas khiav khiav txwm 30 xyoo os, tsis yog ua ntej no ces ua qab ntawd na. Mas nej ntshav muag yuav los ib zaug thoob ntiaj teb, tsis hais tias tus txawj tus ntse thiab tsis txawj tsis ntse, nej yuav tsum sib hlub tiag tiag thaum nej ntshav muag los no, nej nco ntsoov nej txoj kev cai thaum ntshav muag los no nej yuav tsum sib hlub os, nej tsis sib hlub thaum ntawd ces nej lub neej tag nrho. Tus hauj sam hais no rau kuv ces kuv xav tias puas muaj tseeb, tab sis Nais Phoo khiav tau 10 xyoo nkaus kuv mam tuaj teb chaws no, kuv xav tias hauj sam cov lus ua cas txog hnub txiv txoj sia tag nrho ces kuv xav tias tej zaum yog hnub no lawm. Zoo siab rau koj cov lus txhawb na. Ua li koj ne, koj puas muaj ib lo lus hais rau peb cov niam cov txiv thiab cov phooj cov ywg cov me tub me nyuam nyob rau tom vaj tom tsev uas lawv tsis tuaj koom hnub no thiab? Kuv muaj ib lo lus hais rau cov niam cov txiv nyob tom tsev thiab cov me tub me nyuam uas yog txiv ntiag tug ntawm txiv feem xyuam li Hmoob ntiag tug. Peb cov peb tuaj tau lawm mas peb kuj pom txiv nim no lub txoj kev, txiv lub plog lub xau kuj tu siab kawg nkaus li. Tab sis hais rau peb cov niam cov txiv cov nim no tub cov me tub me nyuam cov laus uas tuaj tsis tau, kom nej txhob quaj tswj tus kheej kom tus, es nim no peb tseem yuav sib puag caj dab lawm yav tom ntej es nim no peb zaum no yog zaum uas peb tu siab tshaj plaws, tsis muaj ib yam uas yuav tu siab npaum li no lawm no. Kom nyias tswj nyias tus kheej kom tus tus es nim no kom sawv daws noj qab nyob zoo xwb, thov kom sawv daws noj qab nyob zoo. Ua tsaug na, ua tsaug rau nej lub sij hawm. Ntawm no kuv yog Keeb Xyooj nyob rau Hmoob TV Satellite, ua tsaug ntau. Ua tsaug. Wb sib hloov, wb sib hloov thiab li. Lis, tus niam tsev Nkauj Hli Lis los yog tus ntxhais Nkauj Hli Lis, koj lub kab paus no. Ua tsaug ntau. Ok, ok, peb cov decoration team mej tuaj no lawm no ces muaj ib lo lus peb hauv Hmoob TV thiab cov laus tab tom saib tom tsev tom no lawv xav paub me ntsis mas thov koj ua txiv qhia peb tias koj muaj tsawg xyoo lawm thiab koj ho paub thaj niam Phoo Vaj Kov no los ntev npaum li cas. Zoo siab rau tej nej uas kom kuv los hais tab sis mas kuv tsis tau complain nrog nej tab sis kuv txawm hais tau li cas los nej txhob, nej os lub nyaj kuv. Zoo siab hnub no peb tuaj ntsib peb txiv, hnub ntawm hnub no peb txiv uas tias nws kawg lub txhuv noj lawm, nws kawg txhuv noj ces nws tso peb tseg tab sis mas nws tso nws lub cev xwb, tus nws lub ntsuj plig tsis tso peb tseg, nws lub ntsuj plig tseem tsom kwm peb cov niam cov txiv, tsom kwm peb cov tub cov kiv peb lub neej Hmoob tag nrho. Hnub no kuv tuaj ntsib nej cia kuv los hais hauv lus no kuv zoo siab. Hnub no coj nws ua lub mus ua nga rau qhov no peb puav leej zoo siab, peb ua tag tab sis peb hmov tshua txog niaj hnub no. Nws coj peb los ib ntus puag thaum xyoo 61 mus rau 70 txog theem txog qhov no, peb thiaj raws tuaj no tuaj nws lub teb lub chaws no peb tuaj txhawm nws xwb. Hais lo lus yuav tu siab rau sab nraud tab sis mas nws yog ib tug nyob tus lub lub uas kaus uas roos peb tag nrho. Ces hnub no nws tso peb tseg lawm los yog nws xu a nyuj nws tso lawm xwb, tsis hais tias nws leej twg los ua li cas rau nws. Peb zoo siab tias hnub no nej kaw rau nej cov tub na, cov tub los cov kwv na, nej coj mus ua rau tshaj rau sawv daws pom. Peb zoo siab hais tias, peb zoo siab hais tias nim no peb tus huab tais na, peb tus huab tais coj tau ib ob laj ncaj no peb twb laus li no, peb cov no mas cov tub xwb, tab sis peb txiv twb laus no tso peb tseg rau hnub no tab sis kom sawv daws tuav peb txoj cai kev cai Hmoob na, tsis txhob tias nej tso peb tseg na hnub no. Peb laus lawm tshuav nej hluas na, nej yuav tsum pab kom tau, peb lub ntsej muag nej tsum rov qab los pab peb na. Hnub no mas tsis muaj leej twg los pab peb os. Peb cov laus tu siab kawg na, nej cov hluas puas yog nej zoo cas. Ces kuv tsa no rau nej xwb, hais lo lus no xwb lam tau lam quaj li qub liam na, ces tsis tshua zoo nkauj na. Ces kuv rov qab hais rau nej tias kom nej uas tsom kwm xyuas peb cov laus tib si thiab, nej tus hlob tus yau tus tseem lawv kawm tuaj mus na, nej tsis txhob tso peb pov tseg no. Ib lo lus kawg kuv xav nug koj ua txiv, kuv paub hais tias koj tu siab heev lawm, tab sis kuv lo lus no kuv tseem yuav nug txog qhov ntawd thiab hais tias, nais tham nab tias koj yog ib leeg txiv ntawm peb Hmoob, yog ib lub niam thaj niam phom los yog yau zog yawg, koj xav hais tias peb cov hluas no tsim nyog yuav tu siab npaum li cas los yog mob siab npaum li cas rau Hmoob lub neej yav tom ntej? Hnub no thaj niam phom tsis yog lam hais xwb, tso peb lawm tiag tiag li. Qhov ntawm no yog nws lub ntees los cawv xeeb cawv lav ntag, koj thov koj hais ib los tias peb tsim nyog ua li cas? Peb tsim nyog yuav rov qab koom haum, peb koom siab koom ntsws, peb tsis txhob muaj cai. Lub xeem no peb txhob laib na, peb laib peb yuav cam ua tsooj kom peb tseem muaj meej. Lub xeem no peb tsis txhob laib lawm, peb tsuas tias tib tsob Hmoob hais no xwb. Hnub no peb koom siab koom ntsws tus twg txawj tus twg ntse mas, tsis hais lub xeem twg lub xeem twg los peb cov me nyuam tag nrho, peb cov tub cov me nyuam tag nrho, kuv tus los li nej tus los li yeej tib yam. Mas cov tub ntxhais peb xeem tag nrho tsis hais tias peb yuav tso pov tseg lawm. Luag haiv neeg no peb yeej hlub kom tas tib si, luag tuaj zoo siab koom tes rau peb los peb hlub tag nrho. Kom peb thiaj tsis ua, peb thiaj muaj lub neej nrog luag nyob, peb thiaj muaj ib ua nim no lub npe nrog luag nyob, peb thiaj tsis txaus plaub txaus ntug. Hnub no peb tu siab cov laus no peb tu siab tias txawm muaj plaub muaj ntug tsis muaj leej twg los nrog peb hais na. Nej yeej paub kawg, kuv hais rau nej, yeej paub kawg nkaus tab sis mas peb tseem hais tu siab rau ib chag thiab. Mas peb xav tias cov laus mas yog cov cuab taws nyob lub sij hawm hov na, hov mas nws thiaj muaj chaw mus. Rab riam li cas rab riam tuaj qhov twg yuav tsum hov qhov ntawd thiaj nyiag tau no. Peb tu siab heev na. Ces ua tsaug ntau rau koj ua txiv na. Es ib zaug ntxiv koj lub npe hu li cas, koj tuaj npe neej tuaj, tuaj npe neej tuaj, Ntxoov Thoj Vaj. Ntxoov Thoj Vaj tuaj npe neej tuaj. Ua tsaug ntau na. Es thov kom koj ua txiv tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab xwb na. Ua li hais rau cov kwv tij sawv daws noj qab nyob zoo, sawv daws sib ntsia mas sawv daws sib ntsia koj xyuas kuv xyuas koj. Txawm leej twg ua li cas los sawv daws sib hais na. Ua li ntawd, ua tsaug ntau. Ua tsaug ntau. Txiv ntxawm, zoo siab ntau hnub no uas koj tuaj txog ntawm Thaj Nais Phoo lub cawv xeeb cawv lav ntawm no. Thov koj qhia peb me ntsis tias hnub no leej twg kom koj tuaj los yog koj tuaj koj xwb los yog vim li cas koj thiaj li tuaj txog ntawm no? Qhov no mas kuv yog Nais Phoo ib tug tub sau. Kuv los nrog Nais Phoo nyob puag thaum kuv me me, puag thaum 1948 los lawm. Mas tam sim no kuv yeej yog zoo li yog nws ib tug tub kiag thiab. Es koj hu li cas thiab xeem dab tsi tuaj qhov twg tuaj? Yog xeem Hmoob Vaj tuaj, xeem Phaus tuaj. Mas kuv tuaj txog qhov no mas muaj kev tu siab ntau yam hais tias peb txiv tau tso peb pov tseg lawm. Tsis yog tso kuv xwb, tsis yog tso leej twg, tso tag nrho peb tsoom Hmoob. Yog peb tus thawj coj tag nrho, yog tso peb sawv daws tseg tag nrho lawm. Ces zaum no ces peb zoo li tus me nyuam ntsuag uas tsis muaj niam muaj txiv, zoo li tus poj qaib coj ib pab me nyuam ces dav tom tus poj lawm ces cov me nyuam xyov yuav zoo li cas. Mas hais rau cov tub txawj ntxhais ntse, kawm ntaub kawm ntawv siab, yeej meem coj, yeej meem nrhiav txoj kev los coj peb cov ua niam ua txiv los yog los coj peb cov laus. Nej cov tub cov kiv uas txawj ntaub txawj ntawv yeej meem ua lub siab loj siab dav, nej meem los coj peb. Tsis hais tus leej twg yug, tsis hais koj yug tsis hais kuv yug, hu ua peb Hmoob no nyob thoob qab ntuj, yog tus twg yog tus uas zoo ces peb puav leej txhawb tag nrho na. Tsis hais xeem twg li, tsis hais xeem twg li. Peb puav leej zoo siab txhawb tag nrho. Nyob teb chaws twg los xij, nyob teb chaws twg los xij, tsuas peb yeej zoo siab txhawb ces tsuas yog peb ib tug Hmoob los coj tau peb haiv Hmoob xwb ces peb yeej zoo siab kawg nkaus. Hais rau cov niam cov txiv, cov kwv cov tij uas ho tuaj tsis tau hauv no los kom txhob tu siab, thiab tsis tas li ntawd kom sawv daws yeej muaj lub siab cia siab ntsoov hais tias peb tseem tshuav cov tub txawj tub ntse, cov tub cov kiv li no. Ces ib qho kuv xav nug koj txiv, hnub no koj tuaj pom, txhua zaus peb tuaj pom tej lub ngas loj li no yog muaj thaj nais phoo yuav los hais lus rau peb, tab sis zaum no thaj nais phoo tsis los hais lus rau peb. Kuv thov koj hais lus ob peb los qhia rau peb tias koj tu siab npaum li cas hnub no uas ib pliag yuav pom nws lub cev tab sis nws yuav tsis los hais lus rau peb no. Txhia niaj txhia zaus peb noj ib pluag mov los yog peb muaj ib lub ngas zoo li no, mas thaj nais phoo, nws txiv nais phoo yuav los hais lus, yuav los muab kev zoo siab rau peb niam txiv pej xeem sawv daws. Tab sis hnub no yog txog hnub nws lub cawv xeeb cawv hlav lawm, ces ib me ntsis txog 10 moo no nws yuav los, tab sis yog nws los los ua rau peb kev tu tu siab. Mas peb yuav ua hais tsis tau lus. Hais li no rau nej ib tsoom Hmoob sawv daws, leej twg los yeej tu siab. Peb nyob lub teb chaws no, peb yeej a xais yawg, muaj lub siab cia siab ntsoov rau yawg, ntsia pem toj nram hav yeej kawg rau yawg. Ces peb tsoom Hmoob yeej, yog yawg nyob ces peb yeej zoo siab, tam sim no yawg tso peb tseg ces peb yeej nyuaj siab txhua tus. Ua li ntawd, txhob tu siab thiab. Ua tsaug koj ua txiv lub sij hawm na. Thov kom hnub no koj tuaj deb tuaj los koj tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb na. Ua tsaug ntau, ua tsaug ntau. Ua niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, kuv coj nej los ntsib uas peb ob tug tsis yog thawj coj tab sis ob tug coj ntawm peb haiv neeg Hmoob thiab nyob tuaj Minnesota tuaj, koj tuaj hauv Minnesota tib yam nkaus. Kuv mam li cia nkawd qhia nkawd lub npe thiab nkawd lub luag hauj lwm los pab peb haiv Hmoob tam sim no. Ua ntej yom, koj lub npe hu li cas thiab koj tuaj qhov twg tuaj? Kuv yog Nkaj Huas xeem Yaj, yog tus tuam thawj tswj koom haum tsev neeg Los Tsuas lub sij hawm no nyob Minnesota. Hais txog ntawm txiv thaj nais phoo lub koob tsheej no, kuv yog ib tug coach nyob rau hauv peb cov uas kev tswj nyob rau peb lub uas ntawm no Minnesota txog qhov kev uas teev hawm txiv thaj nais phoo pem thiab coj cov neeg tuaj rau nram no. Ntawm no kuv yog Ntsuab Pov Vaj, yog tus pab thaj ntawm tsev neeg Hmoob Vaj nyob Minnesota. Ob yog kuv yog tus tshem kws lwm tus ua no no tsev neeg Hmoob nyob Minnesota lug rau hauv ntawm txiv thaj nais phoo lub cawv xeeb cawv lav zog no nyob rau sab Minnesota. Ua ntej kuv los nug neb ob peb qho question, kuv xav kom koj ua tij koj qhia me ntsis pub rau peb hais tias koj tuaj no no koj xav kom cov nyob tom vaj tom tsev thiab cov nyob hauv ntiaj teb tab tom saib peb tam sim no paub txog lub ngas no yog dab tsi. Ua tsaug ntau. Peb tuaj qhov no mas yog ib qho kev tu siab yeej vim txiv thaj nais phoo lub cawv xeeb cawv lav los txog nkaus rau hnub no lawm. Ces peb sawv daws txawm nyob deb nyob ze tus tuaj tau rau qhov no los yog ib qho kev teev hawm, ib qho kev tuaj fwm nws ua zaum kawg. Tab sis lo lus hais rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau tom vaj tom tsev mas yog qhov tias cov nyob deb lawm tuaj tsis tau los kom sawv daws ua lub siab tus tus thiab es peb muab txiv thaj nais phoo lub cawv xeeb no coj los ua ib qho kom zoo nkauj, teev hawm nws thiab kom tsim nyog nws lub meej mom los tuav peb tsev neeg Hmoob. Es dhau qhov no lawm peb yuav tig peb cov xub ntiag los ua ke los sib koom txoos ua ke sib pab es peb thiaj dhau qhov no, vim peb tsis muaj txiv thaj nais phoo lawm hnub no. Hnub no peb, kuv xav nug koj tij, peb Hmoob peb yeej paub tias tsis yog dag xwb, yog tiag tiag li lawm. Txhua zaus peb tuaj lub ngas loj npaum no ces yawg ua txiv yawg los hais lo lus rau peb. Nais tham nab koj yog ib tug coj Hmoob Vaj nyob rau Minnesota, Hmoob Vaj muab hais li cas los xij tiam sis Hmoob Vaj yeej tseem yog tias ze rau thaj nais phoo, tam sim no nais phoo tso peb sawv daws tseg lawm. Koj yog ib tug sawv cev, koj xav hais li cas qhia pub rau peb cov niam txiv kwv tij neej tsa 18 xeem nyob rau tom tsev nyob thoob ntiaj teb no? Hov ntawm peb tsev neeg Hmoob mas tsuas yog lub xeev mas tsuas yog coj lug ua kom muaj tub zoo muaj nyab muaj ntxhais zoo tsaws qua xwb. Tab sis yog qhov kws lub neej yuav vam meej mus yav tom ntej, thaum mas yog txiv nrug peb nyob ces qhov zoo hab qhov phem los nws ua txiv ces nws hais ib lus xwb peb yuav tag nrho. Tab sis mas hnub no txiv thaj nais phoo tau tso peb 18 xeem Hmoob no tseg lawm, mas kuv yeej xav has tas ua ntej kws peb noj tau nyob tau zoo li kws yam has tas tsis zoo los zoo li kws yav tag lug lawm mas peb 18 xeem no yuav tau rov qab lug moog sib tham, pum tau has tas tug twg yuav lug coj tau suav dlawg los peb yuav tau niaj nyuj hab yuav tau xab phuaj tug ntawd. Paub has tas tug twg coj tsis tau lawm los tsuas moog li kws 2 xyoos 3 xyoos li ntawd los yog 4 xyoos 8 xyoos tej ntawd, yog tas coj tsis tau lawm los peb meem nrhav dlua tug tshab tso xwb. Qhov ntawd qhov kuv xav has tas qhov kws peb yuav nyob tau yav mus tom ntej mas yuav tsum ua kawg li no lawm xwb na. Ces kuv thov nug koj tij, koj ib tug co-chair nyob rau hauv no thiab. ntawm thaj nais phoo lub cawv xeeb cawv lav no thaum uas peb muab ua meej thiab ua tiav lawm ne, peb ho coj thaj nais phoo coj mus zwm rau qhov twg thiab thov koj qhia me ntsis pub rau peb, koj puas paub txog qhov no thiab? Thov txim, kuv tsis paub txog qhov no rau qhov tias kuv tuaj deb tuaj ces kuv tsis tau cov news no txaus ces tsuas tau nug rau cov uas nim no handle qhov no specific pom paub yog li cas rau cas thov txim na, kuv teb tsis tau. Koj puas paub me ntsis txog qhov no thiab? Tam sim no los kuv yeej tseem tsis tau paub li hab. Raws li neb lub siab xav xwb, tam sim no lawv saib nyob Nplog teb, Australia, France, tsuas muaj Hmoob nyob China, txhua txhua qhov chaw pom no no. Ib lo lus kuv xav nug neb, kuv nug koj ua ntej, koj xav hais ib lo lus faj rau lawv ในฐานะ sawv cev Hmoob Amelikas los yog thaj nais phoo Noj Pov khaws hais tseg tias Hmoob Vaj Pov no, thov koj ua txiv pab hais ib lo qhia rau lawv seb. Kuv thov muab lub sij hawm no hais rau peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nyob txawv teb chaws hais tias sawv daws cia siab rau txiv thaj nais phoo cov nim no laj mej pej xeem uas tuaj nyob rau teb chaws Amelikas. Peb tuaj rau teb chaws no peb yeej tau kev txawj ntse txaus nkaus lawm, es txawm txiv thaj nais phoo tso peb sawv daws tseg li no los peb yuav siv tej kev txawj kev ntse uas txiv thaj nais phoo cob qhia peb tsev neeg Hmoob no coj los rub peb tsev neeg Hmoob nyob thoob plaws nruab qab ntuj khwb no los kom ua ke, muab peb tej kev txawj kev ntse ntawd coj los siv rau peb tsev neeg Hmoob es kom sawv daws tso siab thiab sawv daws siab loj rau qhov no. Tab sis nej nrog peb teev hawm txiv thaj nais phoo kom txaus siab txaus ntsis, peb thiaj tau koob hmoov los ntawm txiv thaj nais phoo. Ua tsaug. Koj ua tij ne? Kuv mas kuv xav hais li no rau na, mej cov los yog peb tsev neeg Hmoob kws nyob thoob plaws rau lub nplaj teb no, tsis has nyob rau teb chaws Nplog, teb chaws Thaib, teb chaws qhov twg los puam chawj, tab sis kuv xav has tas zag no yog thawj zag kws peb tsev neeg Hmoob tau tag ib tug thawj coj zoo coj lug peb le kws tau ntawm 60 tawm lub xyoo. Yog li ntawd kuv xav has tas txawm zoo le caag los puam chawj, yeej paub meej has tas peb ua tuab neeg nyob muaj yug ces muaj tuag xwb, tsis yog muaj yug es muaj plig na. Tab sis txawm zoo le caag los kom sawv daws nyob sawv daws sib hlub. Txawm has tas tus mab tus suav, txawm has tas tus kwv tus tij leej twg ua peb tus coj noj coj ua los peb tau fwm na. Qhov no kom peb xav paub tas peb yuav noj tau nyob tau. Txawm yuav mus nyob lub teb chaws twg los peb yuav tsum fwm lub teb chaws ntawd, txawm nyob rau tus tswv twg los peb yuav tau fwm tus ntawd, es tus ntawd li mam ua peb nam peb txiv mus yav tom ntej na. Kuv lug แนะนำ has tas ntawm Ntsuab Pov Vaj tus pab thaj Hmoob Vaj nyob Minnesota, hab tus co-chair nyob ntawm txiv thaj nais phoo lub cawv xeeb qhov no nyob rau sab qaum teb Upper Midwest. Kuv thov muab cov lug no faj rau mej cov ua nam ua txiv, cov kwv tij neej tsa Hmoob nyob thoob plaws nplaj teb no paub li ntawd. Ua tsaug. Ib last question kuv xav nug neb ob tug ua tij very short los yog hais lawv sai pub rau lawv. Hnub no txhua leej txhua tus tias thaj nais phoo xiam lawm, tso peb sawv daws tseg lawm, Hmoob txoj kev vam txoj kev cia siab tag lawm. Kuv xav kom neb qhia pub rau peb sawv daws hais tias peb puas tseem muaj txoj kev cia siab thiab los peb sawv daws cia li tag txoj kev cia siab es peb cia li nyob li no yam tias ib tug tsiaj tsis muaj tswv los yog zoo li cas ntawd kuv thov koj comment me me. Qhov no kuv xav tias kom sawv daws ua lub siab loj, txiv thaj nais phoo mas kom peb txhob xav hais tias yog nws tso peb sawv daws tseg. Peb xav hais tias nws mus nyob rau ib qhov chaw tseem haj yam muaj koob muaj npe thiab haj yam muaj hwj huaj hwj chim loj tshaj qhov no. Yog li ntawd mas yog hais tias peb sawv daws teev tiam nws thiab hawm nws thiab peb txhua tus coj zoo hauv peb lub siab lub ntsws peb yuav tau txoj koob txoj hmoo, ces peb yuav muab qhov no dhau ib lub niam zog loj coj los kho peb tsev neeg Hmoob es kom sawv daws ua siab loj rau qhov no. Kuv pom hais tias txiv thaj nais phoo nws mus nyob rau qhov twg los nws tsis tau tso peb tsev neeg Hmoob tseg. Ua tsaug. Koj ne, peb puas muaj hope los yog peb muab peb qhov dream qhov hope tas li no xwb? Peb tseem muaj hope na. Ua li ntawd ua tuab neeg nyob ua tuab neeg yug ces yeej muaj ib tam yuav zoo lawm ib tam, tab sis mas txawm txiv thaj nais phoo tas mas yuav zoo kawg li no, tej zag mas hov ntawm no rau tod tej zag yuav phem tshaj no los kuj muaj, tej zag tseem zoo tshaj no qhov no kuj muaj, mas qhov hope kuv tsis tau tas na. Es kuv hope has tas yuav tsum muaj ib tug yuav sawv rau coj peb tsev neeg Hmoob xwb. Ua tsaug. Ua tsaug ntau neb ob tug ua txiv na. Ua tsaug ntau pab tham na, neb lub sij hawm ua tsaug ntau na. Ok. Ua ntej ces kuv nug tias koj qhia koj tus kheej, wb yeej sib paub lawm tab sis mas lawv tsis paub. Zoo siab ntau ntawm no kuv yog Kev Yeej Xyooj nyob rau Hmoob TV Satellite. Hnub no ntsib koj ua niam ua txiv, koj kuj yog ib tug coj noj coj ua koj tuaj rau ntawm no. Hnub no tsis yog hnub uas peb tuaj muaj kev zoo siab, neeg tuaj coob coob li no tsis yog ib qho kev zoo siab tab sis yog ib hnub tu siab. Ib hnub tu siab uas pom sawv daws tuaj lub ntsej muag ntshaus ntsho kuj yog ib qho uas li Nplog hais muaj kev tu siab kawg nkaus. Yog li no ua ntej tshaj plaws wb yuav los mus tham rau cov niam cov txiv sawv daws nyob rau tom vaj tom tsev. Hnub no tam sim no yog live nyob rau hauv Hmoob TV Satellite lawm. Ua ntej ntawd qhia koj tus kheej me me rau peb cov niam cov txiv sawv daws tom tsev paub. Zoo siab hais tias hnub no kuv tau tuaj ntsib nej sawv daws. Mas hnub no peb tuaj no mas tsis yog ib qho kev zoo siab, yog ib qho kev tu siab hais tias peb tus thawj coj tau ntaim peb lawm. Yeej vim yog nws los ua neej nyob ntiaj teb no, nws ua ib tiam, nws ncaim peb los lawm hais rau sawv daws hais tias peb tu siab ib txhia los peb tseg ib txhia, peb tseem yuav los mus sib coj sib kho mus yuav tom ntej. Peb yuav muab luag lub laj lim tswv yim uas luag qhia peb los coj mus rau tom ntej coj peb Hmoob mus thiab, kom peb Hmoob no yuav los nyob ua pab ua pawg, yuav los sib hlub kom zoo tshaj qhov no ntxiv mus tom ntej lawm. Mas yog li ntawd cov niam cov txiv txhua leej txhua tus, kom nej sawv daws yeej meem npaj siab ruaj khov hais tias peb Hmoob lub neej tom ntej tseem zoo tshaj qhov no mus na. Koj ua niam ua txiv, tam sim no txiv Nais Phoo yog zoo li lub kaus nti peb sawv daws, yog ib tug txhaj nqa qaum rau tag nrho peb haiv Hmoob. Tam sim no txhua leej txhua tus tsis hais cov me tub me nyuam, puag ta kuv nyuam qhuav nrog Thaj Lis Txais tham me me tuaj sab Thaib teb tuaj, cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau sab tid tsis hais me tub me nyuam, ua thoob teb chaws, yog qhov tu siab heev. Koj ua txiv ne, koj puas muaj ib qho lus qhia rau peb cov niam cov txiv hais tias thaum tsis muaj yog peb niam peb txiv nyob no lawm, peb lub neej Hmoob yav pem suab ho yuav zoo li cas? Zoo kawg. Qhov koj nug kuv los no mas yog ib qho zoo kawg nkaus rau kuv, kuv yuav qhia rau sawv daws hais tias Thaj Nais Phoo yog peb ib tug thawj coj zoo, nws dhau los mus peb ib tug vaj coj peb haiv Hmoob los tau ib tiam. Hais rau sawv daws hais tias Thaj Nais Phoo nws muaj txoj kev hlub rau Hmoob yeej vim yog tseem tshuav Amelikas paub lawm hais tias peb Hmoob ib txwm yeej tsis tau kawm ntaub kawm ntawv. Yog li ntawd mas tseem tshuav Amelikas no thiaj li tau yug peb Thaj Nais Phoo niaj hli txaus txaus lawm, mas Thaj Nais Phoo thiaj li muaj lub sij hawm txaus txaus los mus coj mus qhia peb cov Hmoob tuaj nyob Amelikas teb no, mus qhuab mus ntuas rau sawv daws hais tias tam sim no peb nyob rau lub teb chaws vam meej lawm, peb tau los mus kawm ntaub kawm ntawv kom nrog luag paub ntaub paub ntawv los mus nrog lub teb ntiaj teb no ua neej mas peb thiaj zoo li xws luag. Qhov no qhov uas luag coj li no mas luag thiaj coj peb Hmoob tuaj txog hnub no, txog teb chaws no tau 35 lub xyoo, peb thiaj kawm tau doctor no, yuav luag ze 1000 tus lawm no lawm. Thaum cov master thiab mus rau cov BA mas txhiab txhiab tus lawm xwb na. Qhov no mas peb suav tsis txheeb lawm. Ces hais rau sawv daws hais tias tom ntej no peb lub neej Hmoob peb hloov lawm na, peb yuav tsis ua li qub lawm. Peb yuav ib tug los tshiab los coj peb, tiam sis tus no peb yuav tau them nyiaj rau nws siv na, peb yuav muab nyiaj hlub nyiaj hli rau nws txaus txaus mas nws thiaj los ua hauj lwm tau rau peb. Yeej vim yog tam sim no peb Hmoob tseem tshuav ntau yam qhov uas tu tshaj plaws, yog qhov tias peb tsis tau tsis txawj ua lag ua luam. Mas tus coj tom ntej no los mas nws yuav los mus focus rau peb tias ua ntej peb yuav tsheej ib haiv neeg mas peb yuav tsum txawj kev lag kev luam, peb nrog luag txawj luag ntse, puas tsav yam mas peb yuav tsum nrog luag ua kom tau. Qhov yuav tau no yuav tau los li cas? Qhov yuav tau peb yuav tsum muaj lub txhab nyiaj. Lub txhab nyiaj no yog Hmoob Business Bank, mas lub txhab nyiaj no thiaj los coj peb mus tom ntej no peb thiaj yuav tau. Niaj hnub no peb tsis muaj qhov no na, peb tsis muaj qhov no ces hais tau tias tam sim no thiaj muaj coj coj peb los vim nws tsis coj qhia rau peb tau tias nej kawm kom nrog nej luag txawj ces no peb tom ntej peb tias peb los sib tu nrog luag ua neej. Mas qhov no tom ntej no peb tsum thiaj zoo tshaj qhov no mus na. Mas yog ib tug coj tom ntej no mas yog peb xaiv los, mas ib leej twg tus yuav sawv los mus ua tsis tau na. Yuav muab tsis tau lub hwj chim los mus sawv tau li no lawm, tab sis yuav tsum yog sawv daws xaiv thiab pov npav thiab txoj kev pom zoo los ntawm niam txiv laj mej pej xeem lawm. Yog kawg, mas tus yuav coj tom ntej no mas nws muaj hnub nyoog nyob lawm, 4 xyoos 8 xyoo xwb na. Mas qhov no yog qhov tias nws thiaj tias siv lub tswv yim tshiab los mus coj peb tshiab tshiab mus li xwb, tsis muaj tswv yim qub lawm. Qhov no peb thiaj tias peb hloov mus rau txoj kev uas luag vam meej, luag muaj technology, mas peb hloov mus li ntawd na. Kawg no ne, lo lus kawg uas yuav hais rau niam rau txiv rau cov me tub me nyuam nyob rau tom vaj tom tsev, cov uas lawv tsis tau tuaj koom nyob rau hauv lub koom txoos hnub no ne, koj puas ua txiv koj puas muaj ib lo lus hais dab tsi rau lawv thiab? Hais rau niam txiv kwv tij neej tsa peb haiv Hmoob nyob tom vaj tom tsev los nyob rau qhov txhia chaw nyob thoob plaws Amelikas teb no, hnub no peb tuaj los xyuas txiv Nais Phoo lub ntees los lub pas lub xaus, nws tau tso peb tseg lawm. Mas yog li no hais rau sawv daws hais tias tau Nais Phoo tseem ncaim peb rau los nej txhob ua siab me. Peb tseem yuav nrhiav tus coj los coj peb Hmoob tom ntej no ntxiv no, txoj kev mus tom ntej no mas tseem zoo tshaj qhov qub na. Niam txiv kwv tij neej tsa, nej txhob ua ntau lub siab, peb yog tib tug Hmoob xwb mas yuav tsum koom ib lub siab xwb na mog, li ntawd na. Ua tsaug ntau. Ntawm no yog thaj nrov Riam Lis hais, ntawm no kuv yog Kev Yeeb Xyooj nyob rau Hmoob, nyob rau Hmoob TV satellite. Peb cov niam cov txiv sawv daws nyob thoob plaws national, thoob plaws teb chaws Amelikas no, cov nyob hauv internet los lawv yeej pom thoob plaws ntiaj teb os. Zoo siab qhov kuv ntsib koj yog ib leej niam ib leej txiv, kuj yog ib leej coj noj coj ua, koj kuj yog ib tug sawv kev yog tus thawj coj ntawm SGU nyob rau tam sim no. Hnub no peb tuaj rau hauv lub tuam tsev no kuj tsis yog ib qho uas kuj pom cov niam cov txiv cov phooj cov ywg tub txawj ntxhais ntse tuaj coob, sawv daws muaj ntsej muag liab tshiab khiv, tab sis tsis yog peb tuaj ua kev zoo siab, tsis yog peb tuaj lom zem, tab sis peb tuaj vim txoj kev tu siab. Koj ua txiv koj qhia ib los me me rau peb cov niam cov txiv sawv daws nyob rau tom vaj tom tsev sawv kev ntawm koj tus kheej ntiag tug hauv koj lub siab hais tias txoj kev tu siab no ntawm koj tus kheej zoo li cas, koj piav me qhia rau peb. Kuv yog Xeev Mus Vaj, yog tus thawj coj ntawm lub koom haum qub tub rog SGU nyob rau teb chaws Amelikas. Tag nrho tib si kuv muaj 22 chapter nyob hauv teb chaws Amelikas no. Hnub no yog ib hnub uas peb tsoom Hmoob tau kev tsaus ntuj. Hais tau hais tias peb lub neej Hmoob zaum no yog thawj thawj zaug uas peb txoj kev quaj kev nyiav nws kuj yuav tsis moog lub chaw xaus. Kuv yog tus uas coj nais phoo Vaj Pov tawm hauv lub nroog Luj Ceeb tuaj mus rau teb chaws Thaib. Kuv pom hais tias nais phoo Vaj Pov yog ib tug neeg muaj peev xwm, siv nws lub peev xwm los coj peb tsoom Hmoob lub neej los vam meej txog li hnub no. Nws tso peb sawv daws tseg lawm, tiam sis txawm li cas los xij peem peb tsoom Hmoob tau khaws nws txoj koob txoj moo, khaws txoj hauj lwm uas nws ua los rau peb ntawd siv mus lawm yav tom ntej kom peb tsoom Hmoob lub npe tsis txhob ploj hauv lub ntiaj teb no mus. Kuv lub hom phiaj tiag tiag kuv hais rau sau ntawv mus rau tim state hais tias yog tsis tau nais phoo Vaj Pov mus rau tim state nws pheej mus 10 xyoo los yuav tsis muab nais phoo Vaj Pov no coj mus zais li. Qhov no mas yog kuv lub hom phiaj ntawm peb tsoom qub tub rog li txoj kev ntshaw thiab kev xav. Xeeb koj txiv tham me me txog qhov no lawm, kuv nug koj txiv tias tam sim no tsis yog nej cov coj noj coj ua, tsis yog nej cov qub tub rog, tsis yog cov NGO xwb, nrog rau niam txiv laj mej pej xeem thiab cov me tub me nyuam kawm ntawv peb yeej siv zog los mus pab nej cov niam cov txiv sau ntawv petition txog rau sab no. Tam sim no twb los txog rau hnub no lawm, peb txoj kev tau txais qhov lo lus teb tim lawv cov coj noj coj ua nyob rau sab tsev dawb ntawd ne, lawv ho muab lo lus teb tuaj li cas rau peb xwb? Tseem tsis tau muaj qhov final rau nag hmo los rau hnub no tsis tau muaj qhov final, tiam sis luag yeej hais tias 99 percent yeej yuav tsum tau. Qhov final ces luag yuav nais phoo daim uas nim no citizenship ces luag yuav yuav qhov ntawd ces qhov ntawd twb xa tag lawm, tsuas yog luag tsis tau teb tuaj. Qhov luag teb ces luag tias txawm yuav tau los yog lub 3 hlis ntuj mam muab coj mus zais, luag coj mus nrhiav chaw cia xwb. Qhov no yog ib qho kev zoo siab uas yog lo lus ntsiab tseeb tseem ceeb los mus ntawm koj ua txiv rau peb cov niam cov txiv sawv daws nyob rau tom vaj tom tsev uas nej hnov lo lus tseem ceeb no. Dhau ntawd ne, koj yog ib tug uas nyob ze txiv Phaj Nyas Nus Pab Muj, koj yog ib tug uas pom nws lub dag lub zog, koj yog ib tug uas pom nws lub txiaj lub ntsig ntau tshaj plaws. Koj los tham ob peb lo lus me me hais txog ntawm nws tus kheej rau peb cov niam cov txiv sawv daws nyob rau tom vaj tom tsev, tsam tshuav qee tus cov me tub me nyuam, cov tuaj loj hlob teb chaws no peb tsis paub, txawm yog peb yeej paub hais tias yog txiv nais phoo Vaj Pov, tab sis peb tsis tau paub hais txog nws lub txiaj lub ntsig. Koj tham ib qho me me no rau peb cov niam cov txiv sawv daws thiab cov me tub me nyuam lawm. Yuav tsis muaj caij tham ntau, tab sis kuv hais li no, nais phoo Vaj Pov nws siv tag nrho nws lub peev xwm los txhawb nqa tsoom Hmoob kom Hmoob lub neej vam meej. Nws siv roj ntsha xws li nws poob nyob hoom yim zaus, nws raug txhom raug tua li xya zaus. Tej hauj lwm nws ua rau peb tsoom Hmoob no yog phwj rau Hmoob kom Hmoob lub neej vam meej xwb. Qhia rau tej me tub me nyuam kom sawv daws paub, nws lub neej nws hlub Hmoob coj Hmoob yog 65 xyoo nkaus los lawm. Tab sis peb yuav los tham 2 nas this thiab 3 nas this mas tham tsis tag kiag. Qhia li no rau ib tsoom Hmoob sawv daws paub. Nws cov hauj lwm yog xav paub tiag tiag, yuav tuaj zaum no kuv tham mas yam khib lab yog peb lub hlis mas thiaj li yuav tag na. Zoo siab koj ua txiv kawg no puas muaj ib lo lus tseem ceeb hais rau peb cov niam cov txiv uas tsis tau tuaj koom hnub no, hais rau peb cov me tub me nyuam tsis tau tuaj koom rau peb nyob rau lub tuam tsev no thiab uas lawv tseem nyob rau tom vaj tom tsev thiab tab tom saib peb Hmoob qhov TV satellite nyob rau hnub no? Thov hais rau cov niam cov txiv nyob rau tom vaj tom tsev, hnub no yog hnub tuaj pib ua luag tus hlob lub cawv xeeb. Txawm tias nej nyob tom vaj tom tsev nej tsis tau tuaj los nej txhob xav li cas, nej ho hnov thiab nej mloog nej saib. Cov tuaj rau ntawm no los yog tuaj ua nej sawv daws tug lawm. Txawm hais tias nais phoo Vaj Pov tso peb sawv daws tseg lawm los peb sawv daws nyob tom qab peb ho sib hlub na. Kuv hais no rau nej xwb, sij hawm yuav txog thiab ces peb sib tham li no xwb. Zoo siab ntau, ua tsaug rau koj lub sij hawm ntawd. Thank you. Yog peb